Tere! Homme on esimene advent ja mida lähemale me jõuame jõuluõhtule, seda rohkem tabab meid kingituste ostmispaanika. Meie plaanime teile abiks olla vähemasti sisedisaini vallas kingituste valimiseks. Teeme seda täna ja ka mõned järgmised nädalad. Lisaks räägime imelistel disainiteemadel ja Kristjan loomulikult ehitusest. Kõigepealt külastasin kauplust Homeart, kust on hea osta nii trendikaid kodudekoratsioone kui ka jõulukingitusi. Jõulud on igal pool meie ümber praegusel hetkel ja kui ma vaatan siin Homearti poes ringi, siis jõulud on kohe päris selgesti ka teie poes. Kairit, mida sina soovitad, mis moodi võib-olla lihtsate vahenditega selline soe mõnus jõulutunne oma kodus luua? No meie valikus on sel aastal päris palju sellist naturaalset joon, puidust naturaalsed, nii öelda piparkoogi moodi välja paistvad jõuluehted, mida saab siis kasutada kas sellisena või ka ise natukene sinna lisada omalt poolt oma käega, värvides neid või piparkoogi moodi kaunistades. Samamoodi kindlasti on täiesti kohustuslik igasuguste küünalde ja tulukeste kasutamine kodus. Et seda jõululikku ja mõnusat meelelu loovadki kindlasti igasugused valguslaigud kodus. Et väiksed lambikesed, väikseid selliseid pisikesi vahvaid jõululike taimi juurde pannes saab sellise mõnuse jõululiku meeleolu. Jõulude puhul on alati hea välja mõelda enda jaoks see kontseptsioon, et missugune võiks olla kodus seekord sellel aastal minu jõul, kas värvitoon või materjalide valik. Skandinaavia stiilis on jah võib-olla pigem selline vaoshoitud glamuur, kus kasutatakse näiteks sellist kas siis vana hõbedat või natukene sellist taotluslikult kulunud hõbetooni, et see kindlasti lisab siukest glamuuri või siis täiesti puhas ajatu ja klassikaline jõulupunane. Et need kaks varianti on siis ka, mis siis meie juures on esindatud siin, et vastavalt siis soovile ja maitsele lisada kas siis seda sama hõbe, glamuurset hõbetooni või siis näiteks puhast punast naturaalsete puitasjadega miksides või siis ka nende väikeste kuusepuukestega lauale. Ja seast on üldse väga trendikas, on selline igasugune väga naturaalne metsa ja looduse teema. Võibki lisada lihtsalt diivan üle mõned vahvad padjad põdra või siili või hundiga ja samamoodi saab väga hästi tekitada sellist põhjamaist jõulumeeleolu on puhas naturaalne tsink, et igasugused laternad, lillepotid, ämbrid, väikesed küünlajalad, hoidjad. Tsingi taustal mõjub näiteks ka isegi see sama väga glamuurne vana hõbe või siis puhas punane säravalt ja tegelikult selliselt pidulikult isegi. Et ka rohelised taimed ja igasugused värvid tulevad väga hästi esile selle tsingi taustale. Ja samas on tegemist väga naturaalse ja natuke metsiku materjaliga, mis samamoodi haakub sellesse põhjamaisesse jõuluteemasse. Alati ei peagi ju ka kuuske võib-olla tuppa tooma tegelikult jõuluajal. Kas või siia poodi sisse astudes esimese asjana ma koheselt märkasin tõeliselt jõululiselt mõjub see küünla lühter. Et kui sa paned juba selle näiteks endal jõuluajal kaunilt rippuma elutuppa, siis sul just kui nagu ei olegi midagi muud rohkem vaja. Pakkimine on alati selline väga tähtis osa jõuludest ja ma arvan, et iga perenaise jaoks ja ka laste jaoks on see kindlasti lahutamatu osa jõuludest. Mis moodi sina soovitad pakkida jõulukingid? No soovitan jälle olla kindlasti hästi loominguline. Ma arvan, et selle kingi väärtus on kindlasti selle võrra suurem, kui kingi saaja näeb, et selle valmistamisega on natukene vaeva nähtud ja võib-olla natukene mõeldud selle juures, et igasugused sellised võib-olla natukene ebatavalised variantid, et kas või nagu lihtsalt tavalisse ajalehepaperisse mähkimine, võib-olla natukene uhkema lindi lisamine sinna juurde, ja mingi tore sildike koos sooja isikliku sõnumiga. Selline pakk on näiteks vahva variant. Samast piduliku ja sellise natukene glamuursema mulje jätavad näiteks käsitsi maalitud uhked kingipaberid, mis tõenäoliselt ei vajagi mitte midagi rohkemat
ei paela ega mingeid muid lisandeid, võib-olla kui siis lihtsalt üks väike naturaalne kuuseoksake sinna koos teibiga lisada, et piparkookide küpsetamine käib jõulude juurde ja teil on siin ka põnevad nipid, mis moodi neid piparkooke eriliseks muuta. No piparkooki vorme on meil siin selliseid huvitavaid, näiteks on kaks varianti, kas on nagu ikka tõsiselt suured piparkooki vormid või siis vastupidi suhteliselt tillukesed, mida me siin oma keskis nimetame ka kaalujälgijate piparkooki vormideks. Et siis täpselt vastavalt soovile lisaks on võimalik ka teha täiesti lihtsalt ümmargused piparkoogid, lihtsalt küpsistena, sellele lisada sellist vahvat välimust sellega, et on olemas selline nii-öelda küpsise tempel, mida siis kui piparkoogi tahust välja võtta, siis soojadele piparkookidele, kui nad on veel pehmed ja soojad, siis saab vajutada peale templi, mis siis pärast, kui piparkook on ära kuivanud, siis jääb selline tore kujutis sinna piparkoogi peale. Et see on võib-olla selline uudne ja huvitav piparkoogi kaunistamise variant. Kindlasti võib joulukingitus olla ka valgustav. Mõned ideed Osramilt, kuid eks peamiselt on heaks uudiseks ikka viimasel ajal toimunud LED-lampide hüppeline hinnakukkumine. LEDid on nüüd palju kättesaadavamad. Osramil on tõeliselt palju uudiseid sellel aastal või selle aasta teises pooles. Võib-olla alustaksime valgusallikatest. Et võib-olla kui inimesel on juba valgustid iseenesest olemas, aga vajaksid vahetamist võib-olla ainult valgusallikad, siis mida ta võiks võib-olla otsida poest? Jah, tõsi. Osramil on ka sellel sügisel vahvaid uudiseid meie ostjatele ja just nimelt valgusallikate valdkonnas. LED-lampid on olnud viimaste aastate väga kuum sõna ja väga paljud ostjad on siiamaani käinud LED-lampide valikuga küll tutvumas, aga siiski natukene muret on tekitanud LED-lampide liiga kõrge hind. Siis selle aasta suvel meile endalegi väga suureks üllatuseks LED-lampide hinnad tegid tõsise languse. Ja praegu võib saada nüüd kauplusest juba kätte 60-wattise hõõglambi asenduseks vastava LED-lampi veidi üle 10 euro. Osades tooterühmades, mis on siis kõrgema tasemega, seal ka siis 20 euro ringis. Ja lisaks sellele siis paljud ostjad otsisid siiani väikese pallikujulise või siis küünlalambi kujulise hõõglambi asendust enamat kui 25-wattisele hõõglambile. Ja selle aasta suvest sügisest on nüüd olemas meil ka 40-wattise hõõglambi asendus, mis on siis sellise küünlakujulise lambikujuga ja väikse palli lambikujuga E14 sokliga, E27 sokliga. Ja need on selles mõttes väga toredad uudised, et juba 40-wattine hõõglamp annab isenesest väga hästi valgust meie pimedas kliimas ja samamoodi ka klassikalise hõõglambi asendused, mis on siis 60-wattisele ja 75-wattisele. Ja isenesest on muutunud ka lampide visuaalne väljanägemine. Et juba eelmisel aastal olid esimesed LED-lampid, mis visuaalselt meenutasid hõõglampi just nimelt selle läbipaistva klaaskupli osaga. Ja selle aasta sügisel on siis olemas nii 60-wattise klassikalise hõõglambi asendus, just nimelt väga visuaalselt sarnane klassikalisele hõõglambile ja samamoodi ka need küünlakujulise ja pallikujulise lambi asendused. Nii et väliselt, kui nad kahekesi kõrvuti valgust annavad, on küllalt raske võib-olla vahet teha isegi, et kumb on kumb, kui ei hakka süvenema just selle lambi hingeelusse. Just, et alati on olnud võib-olla see valgus nii-öelda temperatuur küsimus, aga tänasel päeval on nüüd tõesti see valgustemperatuur väga sarnane LEDil ja hõõglambil. Kas on vahet teha neil isegi? Aga uudiseid on ju teisigi, nii välivalgustite kui interjööri ja sisevalgustite osas. Jaa, siis samamoodi on meil praegu valgustites palju uudiseid ja just nimelt LED-valgustite näol. Et kui me hakkame õuest pihta, räägime õuevalgustitest, siis sellel sügisel meil just
tulid välja ka LED-prožektorid, mis on kas siis 23 watti või 40 watti võimsusega ja asendavad ära kas siis 100 wattise või siis 150 wattise halogeenprožektori. Tõsiselt head, väga head valgust andvad välisvalgustid. Lisaks sellel on meil tükkimata aega olnud juba Noxlight spot-valgustid, Noxlight seinavalgustid, mis on juba kauplustes varem paljudele ostjatele tuttavad ja paljude kodude välisvalgustuseks juba tee leidnud. Siis, kui räägime nüüd koduvalgustitest, siis meil on valgustid kodu igasse ruumi olemas, just nimelt LED-valgustite näol. Alustame sellest, et oleme nüüd õuest koridori sisenenud, siis koridori valgustuseks saame me kasutada nii laevalgusteid, seinavalgusteid kui ka kohtvalgusteid, näiteks peegli juurde, siis väikevalgustid veel garderoobi või siis riidekappi. Lähme edasi elutuppa, siis elutuppa võime samuti leida valgusteid nii lakke kui seinale, samamoodi erinevate gruppidena, kas leida samadest tooteperekondadest omavahel sobivad valgustid või siis hoopis kombineerida omavahel, sest paljud Osram valgustid on väga lihtsa disainiga, nii märkamatud, aga samas kui nad sisse lülitada, annavad nad väga vahvaid valgusefekte ja kindlasti mõnusat tubast valgust kõikidesse kodudesse. Kui on soov kodu ikka korralikult ehte lüüa pühade ajal või leida kauneid koduteemalisi kingitusi, siis Home & You Ülemiste keskuses pakub selleks hulgaliselt võimalusi. Pidulikult saab kaetud ja ehitud õhtusöögilaud ja terve elaminegi. Elegantsed laualinad ja linikud, kaunid küünlajalad, kõiksugu vormides. Pühade meelealus aksessuaarid alates laua kaunistustest kuni lõputu dekoratiivpatjade valikuni. Kullakarva ja valged ning sekka ka selle aasta jõulude trendivärvi roosat. Home & Youst leiab ka akende ette uued õhulised kardinad. Miks mitte valida siit näiteks lumeraitsakatega kardinad, kui ehk õues lumest puudus? Ja magamistuppagi leiab siit uue ilusa voodipesu. Eriti nunnu valik on siin lõbusaid omamoodi vindiga köögitarbeid ja väga armsana mõjuvad need punasest vildist lauamatid, just kui päkapiku maal valmistatud. Esimene advent on käes ja tänases kodusaates me hakkame ise meisterdama selliseid jõulukaunistusi või miks mitte jõulukingitusi. Ja me oleme väga toredas sellises stuudios, mille nimi on Teeme teistmoodi. Ja Jaanika, sina hakkad minule ja Mikule õpetama, mis moodi ise teha jõulukaunistusi ja teha neid võib-olla pisut omamoodi. Me teeme päris erinevaid asju. Jaanika, millest me alustame? Alustame siis võib-olla lihtsamast, kuna Mikk ütles, et tema pole varem käsidega kokku puutunud, millest on muidugi väga kahju. Aga täna siis teeme sellised esimesed kaunistatud küünlad, kus me teeme sellised lihtsamas salfretitehnikas ja nii-öelda kleebistehnikas kaunistused. Et kõiki neid toredaid meisterdamisvahendeid, salfretitehnika, liimlakke ja neid vesipilte saab osta kunstiobi galeriist Rokkalmaare kaubanduskeskusest. Ja küünlalteks siis sobivad igasugused erinevad küünlad, et kas päris siledad või natuke kroperisema pinnaga. Praegu meil on vist floorast erinevaid küünlaid. Jaa, et hästi suur ja lai valik. Kaunistamiseks. Küünlad on meil kaunistatud, aga mis me nüüd teeme? Nüüd võiks võtta ette padjad, mis on ka väga tore kingitus jõuluajal oma sõpradele. Aga ma tahaksin, et miks sina annaksid meile väikese vihje,
missugust patti sina võib-olla tahaksid valmistada või kinkida? Meil on, ma saan aru, erinevad variandid. Meil on siin kangad. Ja erinevad kangad, siis on meil see padja sisu kenasti olemas ja siis on veel võimalus lisaks, et teha nagu hästi palju erinevate paeltega ja pitsidega ja pärlid tikkida ja kõik sellised asjad, et natuke nagu töömahukam variant. Mm-hmm. Või teine võimalus on, et me kaunistame tekstiilvärvidega läbi šabloonide. Et need šabloone on ka väga palju erinevaid, et siin on kohe näha väga erinev teema, et sa võid nüüd oma lemmik teema valida ja siis selle ümber me ehitame juba ühe kihvti padja. Valime siis rahvaride paar. Rahvaride palerinid näiteks. No nii, selline teema. Me võtlesime, et sa valid selle Chicago teema. Jah, no see oleks olnud AVS, aga ma ei teinud seda. No see, sa üllatad meid, väga hea. No aga te tahab seda patti kinkida. Ja ma tahan endale seda saada. Aa, endale, palerini võite. Mis võiks palju parem olla, kui õhtul paleriniga nagu... Aga mis värvi sa eelistad? Kas teeme siis beežile või rohelisele? Valige värv ka, siis hakkame tegema. Teeks sellele beežile või? Siis need saab niikuinii ära värvida, ma saan aru. Jaa, need me värvime ära. Need me värvime ikka see padja kanga peale. See on sõike rohkem sõike Eesti või? On. See on sõike välismaa juba. Miku padja selline idee on meil nüüd olemas, aga tegelikult ju Jaanika on neid võimalusi lõpmatuseni, mis moodi ise seda patja õmmelda ja kaunistada. Oh jah, kindlasti. Et siis ongi, kas on, võtame valmiskangatükid sellised või teeme taaskasutatust. Et tegelikult on väga toredad sellised teksa taaskasutuspadjad. Ja kui on ülejäänud sellised kangajupikesed, siis ka neid saab väga edukalt ära kasutada. Et siin lihtsalt valida juurde erinevaid pitse, paelu, väga põnevaid on. Et see ongi see, mis muudab selle padja nagu omapäraseks, sinu enda tehtuks. Et siin saab kasutada õmmeldes, et kas sa teed siitsi äärde veel pitse juurde või läbilõikeid või teed üldse lapitehnikas. Või siis on kihvtid paelad, et väga lihtsalt on võimalik endale siia keerata selline kaunistuseks roos ja võib-olla teha 3-4 roosikest peale ja see ongi sinu omapärane padi. Sina valisid selle eladama kanga välja. Nii on. Nii, hakkame siia peale tegema. Nüüd sa võid avada selle šablooni, seda on aga järgmisena vaja. Ja siis teeme sellised ka Viva Dekoori kangavärvid lahti. Nii, nüüd. Väriseva käega. Väriseval käel, käil. Mm-hmm. Lihtsalt hakkan siia... Tupsutad nagu, jah. Näed, šablooni järgi ilusti tupsutad selle ära. Et oleks kaetud. Kas pigem nagu paksult? Pigem paksemalt või... kui jah, vähemalt. Vau! Groovy! Väga ilus. See tuli ju väga hästi välja. Äkki me usaldame siis meie õmbleja maitset, et tema ise valib siit kihtid pitsid siia juurde ja vaatame, et kuidas ta mida sätib kuhu. Just. Teeme nii. Ma arvan, et väga head mõtted tulevad sealt. Nüüd me oleme saanud endale ette lausa põlled, mis te olete siin samas enda salongis ka valmistanud. Tundub, et läheb mingisuguseks keerulisemaks liimimiseks või värvimiseks või mis me nüüd tegema hakkame? Aasta lõpp, uus aasta toob vajadus, et meil kõigil on vaja uut kalendrit ja siis hakkamegi nüüd kaunistama kalendreid või märkmikke. Et siin on hästi palju võimalusi, et kas me kaunistame juba olemasolevad kaaned, lihtsalt valides mingid paelad ja applikatsioonid, juurde sobivad erinevad kivikesed, roosid, nööbid, et siin võib täiesti fantaasial lennata lasta. Sulemehel on ju endal hästi palju juba valmisolevaid kaasi, nagu me siin ka näeme, mis on tõeliselt ilusud, aga siia saab ka ju alati ise midagi lisada, et võib-olla asi veel omanäolisemaks muuta. Ja teine asi, mis on sulemehe puhul, on ju see, et nad müüvad ka neid kalendrisisusid. Ehk et me tõesti saamegi kaanet täitsa ju ise ka teha, kui me väga tahame. Jaa, et siin on hästi palju erinevaid võimalusi, et näiteks sellised ilusad reljeefsed kaaned, kus on nagu muster sisse pressitud, et neid saab veel kaunistada värvidega, akrüülvärvidega täiesti kõik need mustrid ära joonistada ja pluss siis juurde teha võib-olla väikseid, kes naised romantilisema meelega soovivad endale läikivaid kivikesi juurde lisada, et kindlasti neid saab juurde panna. Ja eks neid kaunistamis
vidinaid või kuidas neid nimetada, saab ju osta jällegi kunsti ja hobikaprusest. Just, just. Aga siis hakkamegi pihta ja siin, kui me valisime nüüd need kaaned, siis siia lihtsalt teeme valgest paperist kaunistused peale, mida võib ka ise lõigata, aga kui on olemas selline paberitöömasin, mis lõikab erinevaid motiive, siis kindlasti seda kasutada. Ja lõikamegi ilusad ornamentid siia, kaunistame kindlasti kivikestega, roosikestega, paperroosikestega, selliste kaunistega. Roosikestega. Nii et alustame. Alustame. See kõigepealt võib-olla liimimegi selle siia. Ja tupsutan niimoodi peale ja et ta nagu üleni täis saab. Aga peab tunnistama, et see tupsutamine hakkab sul ikkagi juba väga hästi välja tulema miik. Ja muidugi tore, et sa seda arvad. Tähele panedan. Nii, kas see on mingi vahega, mis pidi see läheb, ei ole. No kus see liimi panid, jah. Vaata, et keskel jah, et kas sa tahad ülesse, keskele siia alla. Selge, et lisada siia sellist jõulu ja jäämuljet teeme sellise glitter vahendiga ka üle ja ta jääb väga, väga kena jäine. Ja teen selle sildi liimiga kokku. Pane kohe julgelt mööda, et kõik, mis üle jääb, see tuleb maha ja selle võime ära puhuda. Ja raisku ei läheks, siis selle ülejäägi tupsutame siia. Kurki tagasi ka. Selle peale, paperi läheb peale. Ja see, mis üle läheb purki tagasi. Niimoodi ja liblika võiks samamoodi teha. Ja siis saab veel teha erinevaid märkmikad vastavalt oma soovile, et kuhu seda märkmiku soovid või külaliste raamatut, et vastavalt sellisele stiilile siis saab ka kaunistada, et kas siis on koht, kus see märkmik olema hakkab, on rahvuslikku stiilis, saab rahvuslikku paelu, saab erinevaid vildimotiive siia liimida, kleepida, kaunistada, samamoodi panna siia pärleid veel, kivikesi kleepida. Jällegi, kui on veel romantika isu veel suured, siis erinevad kõik läikivad pitsid, paelad. Mm-hmm. Et siin on jälle fantaasia on piiramatu, et väga palju võimalusi kaunistada. Need inimesed, kellel on huvi sellise ise tegemise vastu, siis kindlasti tasuks teie salongist ju läbi otsida ja teid üles otsida. Jaa, kindlasti, et käsitöösalong teeme teistmoodi ongi selle jaoks siin, et käsitööpiisikut levitada. Ja meie juures saab väga palju erinevaid asju teha, et meie juures saab teha vanast, õmbleme vanast uue või teeme päris uut, teeme kõiki teisi käsitööliike, mida iganes. Et meie juures saab õpetust, saab osta mõned tarvikud. See, mis me täna tegime siin, see on üks mingi 10% sellest, mis te tegelikult teete. Jaa, julgelt, just. Aga aitäh sulle, Jaanika. Aitäh sulle, Mikk. Jaa, aitäh teile. Aitäh. See aasta on jõulud kindlasti ja jõulukinkide tegemine kindlasti lihtsam. Teistmoodi jõulukingitusi saab ka antiigipoest. Nendega on see armas lugu, et väärtus ajas kindlasti kasvab. Siin on võluvaid küünlajalgu, liudu, vaase, mida ma paneks aksendiks kas või lausa modernsesse interjööri. Superklassika lauahõbe. Armas on, kui esemetes on nii võimsalt iseloomu. Lopsakad, nipsasjakesed, pärlikarbist, puuvillelusikad ja nii edasi. Peent portselani, kristalli, värvikat klaasi. Nikerdatud ja vähem nikerdatud tikkituid ja tikkimata emotsioone. Pätsuaegsed klaas ja portselan, Eesti toodang 30-ndatest, loruppi kristall, Eesti kunstnike keraamika 50-ndatest, 60-ndatest. Langebraun, Tallinn ja muud üha kallinevad haruldased väärtused. Siia tulekuks tuleb aega varuda.
Igal esemel on ajalugu ja mida rohkem ringi vaadata, seda rohkem sügavale ajaloo võluvasse infosse vajute. Müstiline! Kvaliteetkingituste ostja võiks sammut seada Norr 11-sse, kus müüakse ülivõluvat Skandinaavia tippdisaini ilu ja meie enda superdisainerite sulest tulnud. Just on uudisena siia müüki jõudnud ka Monika järgi tekstiil Vaagnad. Jõulukingitus, missugune? Monika, räägime sinuga täna juttu Tallinna disain mööbli salongis Norr 11. Sinu enda disain on siin samuti müügil, aga räägime pisut sellest Norri enda valikust, et kuidas sulle see siin mööbel meeldib, mis sulle siin võib-olla erilisena silma hakkab? Mulle meeldib Norri valik väga. Ma ei saa küll öelda, et ma ise seda nagu tohutult tarbiks, et kuskil on piirid, palju endale koju mahub, aga eriti mulle meeldib see kooslus siin konkreetses ruumis, et esemed, sisustusesemed, nad vajavad mingisugust distantsi oma ümber, et väga paljud sisustussalongid on liiga tihedalt täis. Et siin hea disain saab minu arust ka väga hästi mõjula nendes Rotermanni kvartali äripindade suurtel ja avaratel. Norri puhul on alati, minule vähemasti, on silma jäänud nende erinevad toolid, tugitoolid, samuti diivanid, et kuidas sul endal üldse suhted on sellise pehme mööbliga? Oleksid sa valmis siit tooliga koju minema näiteks või? Ma pigem oleks valmis minema koju nende diivaniga. Et ostad selle diivani ja sul rohkem polegi toa kaunistuseks peaaegu et vaja. Isegi erilisena või kõige sinu lemmikum siin on äkki hoopis keraamika? Jah. Ühest küljest hästi lihtsad vormid. Samas on nad suured ja võimsed jällegi ja see selline väga mõnus värvikamma. Enamasti on väga maalähedased toonid, et minu jaoks keraamika selliste toonidega selles peegeldub kvaliteet, aga on ka päris armsaid värviliste lisandustega, mida võib-olla isegi Eestima talve on tore oma kodus lisada. Norr ilmselt ise defineerib ennast just kui Skandinaavia mööbline. Mulle tundub, et selline Taani taustaga Skandinaavia ja Eesti taustaga skandinaavilik lähenemine on just kui mitte kindlasti samad, aga natuke nagu samal positsioonil, et skandinaavialikuna me ju eelkõige defineerime Soome ja Rootsi päritolu disaini. Et selles mõttes mulle tundub, et need sobivad väga hästi kokku. Nii materjali käsitluselt, hästi naturaalselt valdavalt ja lihtsa selge vormi ja lihtsa selge funktsiooniga. Aga räägime nüüd sinu nendest imearmsetest korvikestest, mis on Norris müügil. Tooterandus sai alguse minu enda vajadusest. Stuudios erinevad töövahendid, raamatud, ajakirjad ära paigutada, selliselt, et näeks ka hea välja. Ja eesmärk oli leida selline materjal ja selline teostusviis, mis oleks võimalikult lihtne, loogiline ja kasutaks maksimaalselt materjali ära, et ei jääks toote jääk järgi. Materjaliks on siis tööstuslik vilt, mis ei ole küll nii tihke ja tugev, kui on mõeldud näiteks mööblitootmise jaoks. Samas on ta maksimaalselt naturaalne, 90% villane, 10% poloester. Materjali olen selliselt ära kasutanud, et see kolmene korvikomplekt kokku kasutabki siis teatud pinna materjalist ning mitte midagi sellest järgi ei jää. Väikesed sangad on naturaalsest nahast ja kõik need tooted on pestavad masinas. Samuti on siin sinu padjad müügil. Räägi nendest padjadest natuke. Padjad on juba ilmselt mitmes kohas nähtud ja näidatud Fly tekstiilikollektsioonist. Et samamoodi see naturaalsus ja toote stiil oli see, mis pani Norri mulle ettepaneku koostööd tegema. Et neid siin nende mööbliga koos näidata ja esitleda ja müüa. Muide kohe Norr 11 kõrval asub eriti vahva kingipood Assorti.
Siin on palju-palju dekoratiivseid kelli, taliilikest voolavatest kelladest kuni vahvate äratuskelladeni. Mis oleks, kui järkaks nii? Albumid ja pildiraamid mõistagi on hea kingitus. Kunstisõpradele Gustav Klimti teemaline fotoalbum, Lotte fännidele samuti midagi. Siit poest saabki kingitusi, mis just kui ütlevad, kingin sulle aega või mälestusi. Romantikat ja emotsionaalseid koduaksessuaare kuhjades ka neile, kellel just kui kõik juba olemas on. Mitte ainult jõulukingiks, ka muudele aegadele kohane. Kindel on, et need jäävad kingitavale meenutama teid. Elutoa teemasse pakume täna välja Mari Kogeri disainitud, samuti eritellimustoote, Padi diivani. Vahva on, et Nevoteksil on nii palju inspireerivaid sarikollektsioone, mis inspireerisid sisearhitekti juba iseenesest. Seal on kanga kollektsioone, mille sarjas mängivad mustrid on erinevas faktuuris või materjalides ja toonides. Ometi on need juba terviklikuks sarjaks kokku sobitatud. Tootmisega sai hakkama Rasun. Mari, sa oled disaininud diivani. Ta näeb jube põnev välja erinevatest kangastest kokku pandud. No kas diivani disainimine on selline keeruline ülesanne või mitte? Ja kus sul just selline mõte tuli, selline diivan disainida? Keeruline moment on kindlasti see ergonoomika pool, mida tuleb nagu kaua lihvida ja katsetada. Aga noh, kangavalik selles mõttes seal on lihtsam fantaasial lasta lennata. Sest et mustrid kangastel on erinevad, ometigi sobivad nad väga hästi omavahel kokku. Praegu on sisearhitektuuris hästi palju sellist lapitekist inspireerituid asju, keraamilisi plaate, vaipu, mis on erinevatest tükkidest kokku õmmeldud. Kõik on selline kirju-mirju ja siis tuligi mõte, et miks see võiks diivan olla niimoodi, et iga osa on hoopis erinevas kangast. Siin on nüüd kanga, mustrid on ruudulist, triibulist, lillelist. Tegu on küll ühe sarja kangaga, nii et need toonid nagu omavahel klapivad ja on nagu korduvad erinevate tükkide peal. No ometi nagu midagi ikkagi peab natukene võibolla silmas pidama, kui niimoodi erinevaid kangaid omavahel kokku sobitada. Et on see siis mingisugune läbitoon võibolla? Mis on sinu diivani puhul tegelikult märgatav see sinine ja hall? See nüüd oli lihtsalt konkreetne selline natuke maskuliinne disain kangas, mis mulle nagu hakkas silma. Samas kui nagu lapiteki peale mõelda, siis ju kasutatakse nagu väga erinevaid kangaid. Ja kindlasti peab nüüd mõtlema, et nad kõik sobivad kokku või tonaalsus või siis mustrid. Samas on nüüd siin diivani puhul see võimalus, et need moodulid on kõik nagu iseseisvad, et selles samas diivanis saab tekitada nagu erinevaid mudeleid ja kujusid neid tükke omavahel ringi tõstes, et võibolla kahekohaline diivan saab teha nurga diivani, et selles mõttes need tükid on ka liigutatavad ja saab, et ringi tõstes annab ta jälle nagu uue ilme. See diivan on tegelikult ju suhteliselt sellise ikkagi julge disainiga, et kuhu see võiks sobida, millistesse interjööridesse? No, algselt oli see mõeldud tegelikult ühtes suvekodusse. Et ta koosneb kergetest moodulitest, mida saab ümber tõsta, saab tekitada erinevaid situatsioone. Vastavalt siis, kas istutakse oma perega või tuleb külalisi, et seda saab nagu kergel moel nagu ringi tõsta. Aga minu mõelest see on asi, mis sobib nagu igale poole, et see ei ole nagu intervjuus olet, et mis sinna juurde panna. Mis on taust, mis on muud elementid seal ruumis. Et kui diivan on kirju, siis võibolla see muu võiks olla natuke rahulikum.
kui me paar nädalat tagasi rääkisime Taani arhitekt Bjarke Ingelsiga sellest, kuidas Tallinna raekoda planeeriti, siis täna jätkame juttu arhitektuuri teemadel laiemalt. Fundamental conflict in architect's job. So the customer wants to have a splendid thing with some very low budget, and the builder wants to build as like they used to, and the architect will make something great. So how to solve this triangle, the triangle of problems? Hypnosis. No, but I think again, like you know the. I think it's all, you know, of course, like negotiation and priorities is a very important part of the architect's work. But I also think that by being very explicit about what the priorities are, you actually arrive at a sort of empowerment. If it's not only the architect who knows, but if you as an architect are very good at articulating why is this the most important thing in this project? This is the greatest concern. This is the greatest potential for success. Do we all agree about this? Okay, yes we do. So once we've established what the parameters are, we can start measuring if what we put forward actually responds to the parameters. So in that sense, by being very open and transparent about the design decision process, we actually empower our collaborators and the decision makers, the clients, the consultants, everybody has access to the ideas behind the design. So we don't retain the power by being closed about what it is we do. We actually empower everybody by being very transparent about what we do. You know, like in that sense, we're doing this project in Copenhagen. It's a waste to energy power plant. Yeah. It's the biggest and tallest building in all of Copenhagen. And as an idea, we propose to turn the roof into a ski slope. Because mm-hmm. we actually have snow in Denmark. We had 6 months with snow this winter. Terrible. But we have no hills. And Danes love to ski, but we have to go at least to Sweden for 6 hours by car to ski. So now we can actually do two-thirds of Barnes in Sweden on the roof of our own power plant. But as one idea in this project, the reason this is suddenly possible to ski on the roof of the power plant is that it's the cleanest power plant in the world. The smoke that comes out of the chimney is completely non-toxic, but it still contains a little bit of CO2. So as an art project, we proposed to design the chimney so that it accumulates CO2. And when there's 200 kilos of CO2, it compresses and puffs a gigantic smoke ring. So, and of course, you know, on one hand, it shows that what used to be like, you know, poisonous actually becomes playful. But also, and maybe more importantly, it also illustrates that one of the main drivers of behavioral change is knowledge. That if people don't know, they can't act. Understanding always comes before action. And nobody knows what a ton of CO2 is because it's abstract, it's uncountable. It's like this tale of sort of esoteric substance. But in 2017, if you come to Copenhagen, all you have to do is count the smoke rings. And when you count it 5, it's 1 ton of CO2. So it turns the abstract concrete. It turns the sort of ungraspable tangible. And in that sense, it also makes it possible to act on it. Because we really project the carbon footprint of Copenhagen onto the Copenhagen skies. What are these personal things the architect should have? Some personal issues. And so who is the good architect? But I think architecture is really interesting when it becomes
you know, the art and science of making our city more like the city we would love to dream, we would love to live in. You know, that essentially we don't only have the possibility and the skills, the education, but we actually have the responsibility to make the city a little bit more like our dreams. Because, you know, Tallinn isn't the way it is because it has to. Tallinn is the way it is because this is how far the citizens of Tallinn have gotten. And if they get a new idea, or if their way of inhabiting the city changes, if the political system changes, then somehow the city should change with it. So you can say architecture is simply too important to just leave to the architects. It's really the concern of every citizen in a city that the city actually becomes the city he or she lives, like dreams of living in. Kui katuse teema päevakorda tõuseb, siis on hea, kui selle kohta võimalikult palju infot saab. Veel parem, kui seda ei pea jupphaaval linna pealt või internetist otsima. Võib sõita Tallinna lennujaamast pisut Tartu poole ja keerata siis paremale. Ruuki katusekeskusesse. Mille poolest erineb Ruuki Ekspress tavalisest ehituspoest? Väga lihtne põhjendus. Siin on puhtalt tegemist katustega. Kõik, mis puudutab ainult katuseid. Et ühesõnaga, kellel on katus teemaks, siis on siin enam-vähem kõik kokku koondatud. Kui Ruukid tavaliselt tuntakse kui terase katuse tootjad, kas sellega siin need teemad piirduvad? Ruuki on muutnud oma traditsioonilist turunduskontseptsiooni. Me oleme kaasanud siia ka teised partnerid, seal juures siis ka teised tootjad. Et tegemist on siin mitte ainult teraskatusega, vaid ka bituumenkatustega ja kivikatustega näiteks. Kas need tooted omavahel siin ei konkureeri? Inimesed võivad esitada selle küsimuse, et nad konkureerivad. Tegelikult nad toetavad üksteist, täiendavad. Sest inimese, kellel on erinevate katusekonstruktsiooni osadega tegemist, siis tal on vaja lahendada tervikuna, mitte üksik osa. Millest siis sõltub erinevate katusekatte materjalide valik? See sõltub sellest, et millist materjali, kuhu ja mis tingimustel ma saan kasutada. Ehk siis selleks see sama katusekeskus ongi, et kui inimesel on soov või erinevad lahendused, erinevad mõtted, ta tuleb siia, me lahendame selle koos ühiselt. Mis on tema ootus ja me vaatame, mis on võimalik. Ja sellest saab siis see õige valik. Kes siis on teie katusekeskuse põhiline klient? Meie ootame siia koduomanike, arhitekte ja ehitajaid, kes saavad meilt kõige uuemat infot olemasolevate ja võimalike materjalide ja lahenduste kohta. Kui mitmest erinevast detailist üks katus üldse koosneda võib? Et meil kindlasti on väga lihtne on aru saada, et meil on katusekatte, vihmavee süsteem, aga sellega asja ei piirdu. Kindlasti piirdu. Tegelikult katuse osa on erinevad avatäited ja erinevad turvatarikud ja veel palju muid erinevaid pisidetaile. Näiteks avatäidetest on kindlasti katusaknad. Samuti väga oluline osa on korsten, selle läbiviimine katusest ja kindlasti hästi oluline teema on siis turvatarvikud, erinevad seina, katuseredelid, erinevad katusesillad, sest katust on teatavasti ka jooksvalt hooldada. Mis need põhilised uuendused nendes normides on, et mis mul siis peab tulevikus katuse peal kindlasti olema? Kindlasti on see, et kui katusel käiakse, siis sinna ei saa niisama lihtsalt minna. Inimene peab olema turvatud, et ta ei kukuks sealt alla. Ta peab olema fikseeritud, tema liikune peab olema vabalt võimalik, see ei tohi olla takistatud. Kõik sellised pisinüansid. Hästi lihtne näide on korstnapühkija töö, kellel on vaja pääseda kõigepealt ülevalt katusele. Tal on vaja katuse juurest räästast pääseda korstna juurde. Tal on vaja korstna juures stabiilset platformi, millel oma tööd teha. Et kogu teekond korstnapühkijal maapinnal korstnani on täis erinevaid ohte. Milline on siis see põhiline sõnum klientidele, mida te oma katusekeskusega edastada soovite? Siit katusekeskusest saab inimene kätte terviku, alates nõustamisest kuni materjalini ja materjali tarnimisena objektile. Kuna kohapeal on olemas ka ladu, siis kõik põhiliselt vajalikud asjad saab siit kohapeal kätte.
Vaatamata LED-tehnoloogia kiirele arengule ja päevavalgust imiteerivatele lampidele on loomulik valgus endiselt parim, mis saadaval on. Katusaknad on tihti head komponendid, millega ruumi elama panna. Olgu nendeks siis vanad pööningud või pikad majasisesed koridorid. Kavalate lahendustega saab valguse sügavale hoone sisemusse tuua. Sestap on katusaken ka arhitektidele meeldivaks tööriistaks. Tänapäeva energiasäästliku projekteerimise juures töötab katusaken ka ühe osana ventilatsiooni ja küttesüsteemist. Seda eriti suvel öise jahutuse puhul. Et tulemus parem oleks, on ka aknad targemaks läinud. Neile saab nüüd õpetada, millal nad lahti või kinni olema peavad, mida teha siis, kui vihma sajab või kui päike liiga eredalt paistab. Ilmselt lisandub seda tarkust neile lähitulevikus kuhjaga veel. Siit imeliste isevalmistatud jõulukingituste keskelt me tänase saate lõpetame ja me kohtume juba järgmisel nädalal. Ilusat jõuluaega! Otsid nutikaid ideid ja loovaid lahendusi oma kodu jaoks. Tule kodumessile 7.–9. märtsini Saku Suurhallis.